maður er að velja bíl fyrir verkefni, maður er að koma að norður og maður þarf að vera á góðum bíl, sko. Ég ætla nú ekki að vera að móta mig en svona stjörnur eins og ég verið með bílaflota. Mér vantar bara skúr undir þetta, það verið eins og 11 tjón. Með svona alveg einhverja geymslu. Æ, kemur að því. Henni, nú er maður að koma að norður eins og ég segi, það Dalvík, 20. febrúar, föstudagskvöld. Menningarhúsið Berg, húsið opnar klukkan 8, ég byrja klukkan 9, forsala miða fer fram í á kaffihúsinu Þula. Nánar upplýsingar á Facebook við byrjun Pétur Jóhann á Dalvík, Reykji, já, þetta er allt á hreinu gott fólk, ég hlakka til að sjá ykkur maður, ding, ding, dong, dong, þetta verður gaman.